della fondazione FS 96467, proveniente da Gemona del Friuli e diretto a Pordenone, delle ore 14:37, è in arrivo al binario 3. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Casarsa. Sono ammessi solo i viaggiatori muniti di biglietto a tariffa speciale.